Pamiarsa, Legong, silih tunggil sesolahan klasik sane kantos mangkin kantun lestari ring Bali. Kawentenannyane kasuguhang ring pementasan Dugalahe riin. Punika taler ring sesolahan Legong gaya Saba, Blahbatuh, Gianyar. Tari Legong sane nglimbak ring Puri Taman Saba puniki sampun wenten duk warsa 1911. Sadurung punika ring Saba sampun wenten kesenian tiosan sakadi arja. Ketua Sanggar Seni Saba Sari I Gusti Ngurah Srama Semadi S.Sp., M.Si. maosang, kawentenan sesolahan Legong ring Puri Taman Saba mawit saking pangupaya Sang Kompiang Ida inggih punika Anak Agung Gede Oka sane nyarengang sawatara diri antuk mlajah igelan Legong majeng seniman Anak Agung Rai Perit ring Sukawati. Raris, risampun tatas nelebang ajahan tari Legong, ipun raris nglimbakang kawagedan inucap ring wewidangan Saba. Sesolahan puniki nglantur kalimbakang sane kaguyub Anak Agung Gede Oka. Ring warsa 1925, pembinaan tari Legong kalanturang olih okan Ida inggih punika Gusti Bagus Jelantik. Ritatkala punika tari Legong sampun ngawit nganggen condong. Pawewehan tokoh condong ring Legong rauh saking inisiatif Gusti Bagus Jelantik sane kaambil saking drama tari Calonarang. Selanturnyane sesolahan puniki sayan nglimbak. Raris ring warsa 1930 sampun wenten tamiu saking dura negara sane ngaksiang sesolahan Legong ring Puri Taman Saba. Dane maosang, tari Legong Saba madrebe ceciren sane ngawinang kaloktah pinaka Legong gaya Saba. Silih tunggilnyane ring agem tari inggih punika nogog miwah tanceg ngandang ritatkala nyregseg kaulang-ulang. Ring warsa 1905, I Gusti Bagus Jelantik seda, raris pembinaan Legong kalanturang olih okan Ida Anak Agung Gede Raka Saba, yayarena I Gusti Ngurah Srama Semadi. Sisia kapertama sane mlajah tari Legong saking Anak Agung Raka Saba inggih punika Ni Gusti Soli, Gusti Made Rai miwah Ida Ayu Ratna. Selanturnyane ring warsa 1948, antuk pangarsan saking Presiden RI Soekarno, tari Legong Saba pentas ring Bali Hotel Denpasar. Praginannyane Ni Gusti Soli, Gusti Made Rai, saha Ida Ayu Ratna. Sesolahan inucap taler ngulangunin tur kasanggra becik olih Presiden Soekarno, utamannyane condong satmaka pinaka paksi sane tedun saking langit. Nanging busana pragina Legong kakantenang kirang becik. Presiden Soekarno raris ngicenin dana antuk ngwentenin busanan Legong punika. Legong Saba nika bos Gung Ajin tiange, Anak Agung Raka Saba. Legong Saba nika ampun wenten dari tahun 1911. Yen sadurung nika wenten kesenian di Saba, arja, kenten. Arja muani, gambuh ring Blahbatuh sareng maseka kenten dumun. Nah, 1911 nika wenten Legong niki, Anak Agung Kompiang tiange, Anak Agung Gede Oka, Ida makta penari saking niki, saking Saba ke Sukawati, gitu. Salah satu penari nika Siluh Kebetan, Ni Nyoman, Ni Gusti Nyoman Resik, gitu. Nika ni uning-uning tiang jaman nika, gitu. Nah, ke Sukawati belajar ring Ida Anak Agung Rai Perit. Nah, peseng Ida Anak Agung Gede Rai Perit. Nika ring Puri Pahang Sukawati, gitu. Penari bakta mrika ke Anak Agung Kompiang tiang, nika latih, gitu. Setelah bisa, aku di Saba, nah, solahne ngeten pun. Bus ngeten, Ida madue oka Gung Kompiang nika mapesengan Gusti Lanang Gede, wiadin Gusti Gede, Gusti Lanang Sangka, hari ini mapesengan Gusti Bagus Lantik. Nah, ini melanjut seni nika Gusti Bagus Lantik. Ten Gusti Lanang Gede niki. Niki melanjutkan seninya, Gusti Bagus Lantik pesengan. Nah, niki taler gas nika sareng ke Sukawati malih kan. Tahun 1911, 1917, 20, sareng ke Sukawati dugdug dengan, nah, dengan melihat, menyingak-nyingak, dia uning taler kan. Nah, wus nika sekitar 1925-an, ampun mungkin pembinaan Legong pindah ke okan, I Gusti Bagus Lantik. Niki sampun, ten ya lingsir saya ampun nyada, ampun meneng reh, ampun ten ongko lanjutan kan. I Gusti Bagus Lantik niki ning latih Legong siki Gusti Luh Nyoman Madri. Kalih Ida Ayu Ratna, nika lingsir. Manten nomor 3 condongné I Ketut Suri. Okan Ida puniki, okan Gusti Bagus Santi, Gusti Ayu Citra. Nah, nika ngrantih kén Ida. Nah. Duk nika ampun Legong Saba sering pun masolah tahun 25 nganggén condong, gitu. Dumun di bawah 25 né wénten condong né, wénten legong wénten kalih. Oh, semenjak 1925 menék sampai 30 sekian, au wénten condong, condong nika kocap inisiatif dari Gongkak tiang, Gongkak Bagus. Nah, ngéten. Ngambil saking Calonarang. Legong Calonarang, apa, condong Calonarang nika bakta ka legong kéné. Reh gamelan condong legong nika gamelan condong Calonarang. Nor, nor, nir, nir, nar, nar, nur, nur, nir, nir, nar. Kénten apa? Nika gamelan condong Calonarang, nika bakta ka legong. Nah, ka condong legong kénten. Nah, sejak nika wénten condong ring legong, ngunut ngwajin tiang berarti. Penari gasika né latih kén Gongkak Bagus tiang. I Ketut Suri, sané mapungkur jero seraga. Kaping kalih, I Pak Rini, Badung. Pak Rini. Sira pasang Pak Rini sira. Kaping tiga, I Camplung Bedulu. Tiga niki dari condong, belajar niki. Gongkak Bagus tiang ngaji nah. Dan terus nika sampun tahun 30 nika ampun wénten mulai wénten tamu puniki kan. Tuan Polpis, misalnya, Direktur Java Bank zaman nika, Tio Mayer, kénten latihan mriki nonton legong Saba kénten. Tahun 30 sekian nika, sampun 35, 40 kénten. Wus nika Gongkak Bagus ya, nah terkenal legong gas nika. Sami akéh tamu kan berarti uning kena. Ampun ditulis dalam buku nika gas nika tahun 30-an. Tahun 1945, séda Ida. Gongkak Bagus nika. Nah, niki kepimpin legong, pembina legong, saluk nggih Gung Aji Betara tiang. Paman, napi asané, keponakan terus kén Gongkak Bagus. Moséngan Agung Raka Saba, yén ring wangsa karyané, nah, arya soroh arya dauh tiang kéné. I Gusti Gedé Kerta Raka peséné, karena rih di puri, polih gelar anak agung dengan pida, kabaos anak agung Raka Saba. Ida nang lanjutang, Ida ampun bingung, gasika, péh, kéngkén, Ida tan nguruk ngigel. Ida nang baos tiang. Sing tan nguruk ngigel, kéngkén carané nguruk legong kénten Ida. Nah, karena Ida sering nonton nak nguruk legong, Gongkak Bagus sering nonton. Keni antuk Ida kan. Nah, harus Ida nguruk legong pertama niki, Nas. Niki mémén tiang niki, Gusti Madé Rai, nika pertama murid Gung Aji tiang gitu. Nggih, latih disung-sung, ten bani, ten jari, ramé-ramé, tidak natre penarisan Gung Aji Betara, nah, ten begitu, nah, Ida ngaku kénten, ten nguruk ngigel, karena dia cekatan, tapi dan jeg bayu sabara agung, jeg gedé bayu kan. Nanti lekad ban legong tahun 1948. Ida wénten legong niki pun legong 1948. Di Nyang Soli, Gusti Madé Rai, Yuratan niki, tiga niki dateng ni, nah, dados penari nggih gas nika kan. So nika wau nah tahun menék-menék mungkin tahun 50-an, pun wénten malih I Nari. Nggih. Nggih, I Nari, wénten I Sroja, I Renin. Nah, I Nari, I Renin nika wénten I Pudak, jero Pudakné. Pudak. Wénten Mimati. Nggih, Wati, Wati. Nah, nika Gung Aji tiang latih. Wénten wau wénten malih I Suri. Peseng ring ngadeg, nika ada condong. Wénten mbok tiang raris Niti Sami pesengné. Kemudawati, gitu. Nah, lantur ke tahun 70, wau nang latih mbok misan, mbok minon tiang, gitu. Rabin Gung Samasara. Nika tahun 73 nika latih. Nika mbok tiang latihan, nah, sareng Gusti Madé Sunawati, Sareng sira akéh bertiga nika kan. Nah, nika arti kuanjin tiang. Dan 48 Pak Soekarno kenal ke kuanjin tiang kan. Entah apa sebab kenal, kan mending karena sering ke Bali. Uning kuanjin budaya Legong. Sudah punya nama. Legong Saba kan pun tulis di buku tahun 30-an kan, berarti Pak Soekarno pernah baca mungkin kan. Agung Raka, nanti saya mohon bisa ada pementas Legong di Bali Hotel karena saya ada acara di sana. Kénten ragané. Ya Pak, pentas ika kénten di Bali. Niki Meniang Soli, niki pentas ika Meniang Soli, Madé Rai, Dayu Ratna, tiga tetep Legong pasti nika, gas nyebut nika. Nah, pentas niki Gusti Madé Rai niki adi condong. Adi kan adi tuh. Adi condong. Menika pun Pak Soekarno heran. Cek. Wah, Agung Raka, ini condongnya, burungnya kayak burung turun dari langit gitu. Luar biasa. Cek, cepat gitu. Kayak burung turun dari langit gitu. Bagus sekali. Ya, apa, kenapa pakaian begini? Jelek sekali pakaiannya gitu. Cek, lah, karena Pak Soekarno kan memang begitu. Jelek sekali pakaian, gimana kamu gitu. Orang saya ada, ada gitu. Tidak ada, tidak punya ada biaya. Bilang kalau tidak ada kan. Bilang dengan saya kalau tidak ada kan. Dan ragané akhirnya diberikan dana pakaian pada kuanjin tiang gitu. Nah, wis makarya pakaian itu kan. Oh, ngelah pakaian Legong seken gas nika kénten uling tahun 48 sambil kan kebening kan gitu. Rauh mangkin kawéntenan Legong Saba kantun lestari. Penaut saking para yowana antuk mlajah tari Legong kantun ageng. Panyarengan saking Sanggar Seni Saba Sari taler ageng pisan ring sajeroning nglestariang tari Legong. Kawéntenan tari Legong sané sampun tambis ical karekonstruksi mangdané sida lestari kantos mangkin. Ring galah pungkuran, dané ngaptiang uratian saking pamréntah miwah bagas sané mapaiketan majeng sanggar seni sida nincap ring sajeroning nglestariang kesenian. Subrata miwah Indrawan, Bali TV.